Y peth nath wneud I fi ddechrau gwirfoddoli oedd pan o'n I yn blwyddyn 9 nes I gweld gwasanaeth o aelodau y chweched yn sôn am y grŵp yma o'r enw Digon. Mae Digon yn grŵp gwrth homophobia a mae fe yn gweithio o fewn yr ysgol yn cael ei gynnal gan disgyblion ar gyfer disgyblion. A nes I eistedd yn y gwasanaeth a ni'n meddwl mae rhaid I fi bod yn rhan o hyn. Dwi'n meddwl be nath ysbrydoli fi I ddechrau gwirfoddoli oedd bod y cymuned Gymraeg yn Prifysgol Caerdydd yn cael y siawns I kind of dangos ei dawn newyddiadurol o fewn teledu, radio, magazine a papur newydd. So, oedd o'n bwysig iawn I fi. Dwi'n teimlo fel mewn werth gwirfoddoli fi oherwydd bod pobl arall yn cael y siawns hefyd. Dio ddim just fy lles I. Bodus iawn yn cychwyn gwirfoddoli achos ces I magu mewn I deulu lle oedd gwirfoddoli rhywbeth eitha normal I wneud. Ymunes I ar cadetiaid yn hunan pan o'n i'n 12 oed. A wedyn nath hwnna agor drysau I fi I wirfoddoli gyda sefydliadau eraill. Ac oedd hwnna'n profiad anhygoel, really. Y peth gorau nath ddigwydd I fi tra bod fi'n gwirfoddoli oedd ges i'r cyfle I cynnal cynhadledd cydraddoldeb yn yr ysgol ar gyfer ysgolion, disgyblion ac athrawon dros Cymru gyfan. Oedd e'n gyfle ardderchog. Dwi'n meddwl y pethau gorau sydd wedi digwydd flwyddyn yma ers sefydlu y platfform gwirfoddol digidol yma ydy bod ni wedi manegio cael agweddau o studio media o cyfryngau myfyrwyr o ddim yn rhan o'r Gymraeg o blaen. Y peth gorau I ddigwydd I mi ers I fi gychwyn gwirfoddoli oedd cael cyfweliad am brentisiaeth a nes I llwyddo cael y brentisiaeth ond ar sail yn waith gwirfoddoli. Dyna roedd y brofiad I fi. Y gwaith tîm o allu profi'n hunan I fod yn rhywun gall cyfrannu at rhywbeth. Ac oedd hwnna'n teimlad rili bwysig fi. Yn enwedig achos dyfeisiais I beidio yn mynd I brifysgol.